Nyoe na nyang salah surah jameun. Menyegera berbuka, meunyoe bak imsakiyah ituléh poh 6.20, poh 6.19. Ya. Ubit-ubit lôn nyan. Geutanyong, "Poh padub ka?" "Poh 6 lewat 15." "Poh padub buka uroe nyoe?" Ureuëng kana beurapa nyan, hana peue laén, dang-dang idu, ya kalon nyan ilée kana geutanyong. "Poh 6.20, 4 minét teuk lagi." Padahai 5. Geutanyong lagée teuk, "Poh padub ka?" "Poh 6.19." Bismillahirrahmanirrahim. Geuphui geuh nyan lé ureuëng laén. Kita salah surah. Makna menyegera berbuka bék seumayang Maghrib ilée. Na tom neudeungoe? Na kan? Menyegera pih kon tajieb bagah-bagah. Biasa tajieb ie teunang, nyoe kon menyegera berbuka bagah-bagah jieb ie. Kon cit. Buka puasa ilée, dudoe baru seumayang. Kon geuyue pajoh bu. Nyan pih salah surah laju. Asai ka teuhah. Teuhah meumada deungon satu teguk air. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kamat.